Subhanallah. Subhanallah, ya Allah. Subhanallah, kuasaan Tuhan, ya Allah. Di lokasi ketiga di daerah Payatumbi. Ini di rumah Pak Bicik ni kan. Subhanallah. Subhanallah. Ya, mobil. Oh, mobil. Mobil. Subhanallah. Ya Allah. Weh, ini Subhanallah. Subhanallah. Ya, mobil. Oh, mobil. Mobil. Subhanallah. Ya Allah. Weh, ini Subhanallah. Subhanallah. Ya, mobil. Oh, mobil. Mobil. Subhanallah. Ya Allah. Besar.